Meastentiids goed dwars. Ik hoech mar ien wurd te sizzen en dan giet it al ferkeard. En as ik freegje wat der is, dan seist hielendal neat. Mar ik sjoch it oan dyn kop, der is iets goed mis. Der sit iets dwars. En ik moat riede wat dat is. Ik sit nei it fuotbaljen te sjen en do smytst my de doarren. Ik freegje om in bierke, mar ik krij de wyn fan foaren. It houlik fan ús, it liket wol in kwis. Der sit iets dwars en ik moat riede wat dat is. Wat is der no oan, fanke? Dat wol ik no graach wol witte. Ha ik wer wat ferkeard sein of is dit in minne wike? Of bist der achter kaam dat ik by dyn suster gie? Dan kin ik toch neat oan dwaan nei in hiel kretsje bier, mar ja, der sit iets dwars. Der sit iets goed dwars. Juster kaam ik thús en it iten stie net klear. En toen ik einlik ite koe, is de appels net goed gear. No wit ik net in prutte, mar fan ien ding bin ik wis. Der sit iets dwars en ik moat riede wat dat is. Der sit iets dwars. Der sit iets goed dwars. Der sit.